Qual é, minis? Hoje nsa li na Coimbra, nton nsa aproveita pa faze nhos um vlog pa mostra nhos alguns lugares fixe e pa nhos bem visita, pa nhos bem conxe um cidade bastante encantadora, é um cidade de universitários. Nbem mi ku nhas amigos. Backstage people. Nton nu aproveita ki tempo arma midjora pamodi nu bem num fim de semana di muita chuva, nu sta ba conxe alguns lugares, nu ta mostra nhos, ok? Fica ligado. Gosi nu sta li na parki verdi ou parki do Mondego, ki é un parki txeu fixi, ki ten txeu spasu, bu pode ben fika bera di lagu xintadu na kes kuzinhas li. É fixi pa rilaxa, ten txeu spasu verdi. N kurti txeu. Pensa amor era história fazer novela Mas agora eu lembrei Apaixonado pa ela Um pensa amor era história fazer novela Mas agora eu lembrei Apaixonado pa ela Minis, ale Portugal dos Pequenitos, ki é un kau ki N ten txeu nostalgia ku el, pamodi kantu N era más pikinoti, nhas pais traze-m li kantu N binha di féria. É un lenbransa, axu é úniku lenbransa ki N ten di Coimbra, nton é un kau ki N ta lenbra txeu del. É abertu prinsipalmenti a kriansas pamodi ten tudu kuza en miniatura, desdi kazas, monumentus antigus i presu pa kriansas axu ki é 4,90 i pa adultu é 9,85. Nos amor é puro sima aga fonti ki nu bebe. Ta kre stória tudu ma bo. Ka ta uza top nenhum momento. Mi mesmu sta li na un kau ki é pertu Portugal dos Pequenitos. É o grande auditório. Kiara! Nivânia! Nivânia! Só na fazer selfie. E gosto de desfruta de um pôr do sol maravilhoso com céu cor de rosa. Espera na mostra Minha emoção, minhas dedicação. Era tudo uma boa. Ka ta ausentaba nenhum momento. Era tudo uma boa. Gosi un pausa na shopping pa nu kume KFC. So pa nu sugeri Covilhã sa falta un KFC na Serra Shopping. É un pididu ki nu sa dexa, ok? Tava morar lá na céu. Tava morrer só pa bai, só pa bai, só pa bai. Encontrou. Qual é, minis? Bom dia! Hoje é nosso segundo dia de vlog ali na Coimbra. Nós vamos começar em grande com um bom prato cachupa. Olha, nós vamos fazer um roteiro turístico um pouco cansativo, então tem que estar bem preparado. Cabo-verdianos já sei qual é. Goste, consumo galiceira para acompanhar. Está totalmente natural, por isso não sabemos como cozinhar açúcar, arma doce. Também se põe txeu, pô, tá fazendo mal na saúde. Obrigada pelo tutorial, Venir. Márcio, o que você espera do nosso passeio hoje? Você vai ser fixe. Prinsipal pontus turístikus di Coimbra i nu ta prokura konxe un bokadinhu di kada stória di nos país. Yeah. Ok, Ivani, da un oi. Oi! Ya, minis, gosi nu sta li na Jardim Botâniku, ki é un kau ki kriadu na 1972, sugundu informason ki sta li. Nton, éra un lokal di studu i gosi es transforma na un jardim botâniku, undi ki kontinua bo ta ten bo stufa, kanderus temátikus, mata. Nton, e gosi é más un spasu di lazer, ma ki kontinua ku kes plantas. É assim, é assim, é assim. Bom é bom, é um bom crioulo. Um crio vi tu tá bater. E na palma da mão sou bater. E na palma da mão, vamos ouvir. Nós Melissa, nós Kiki, nós Danilo. É, é. Nós Gosi dja nu txiga Universidadi di Coimbra, ki é un universidadi más antigu di Purtugal. Axu ki ten 800 anu. N ta ben mostra nhos. É un pontu turístiku, é di kes maior pontu turístiku li di Coimbra, pur isu bali pena ben konxe. Rapica, rapica, rapica. Tudo se bom, tudo se bom, tudo se bom. Então o que consigo, bom crioulo? Vou dever de moto, os dois pitrol. Ai, mãe. Então o que consigo, bom crioulo? Vou dever de moto, os dois pitrol. Epa! Ya, gentis, gosi nu sta li na skada monumental ki ten kes dos bola li na extremus. E undi ki es ta fla ma supostu signifikadu é ma si bu sai di Universidadi di Coimbra sen si bu sai virjen, sen bebe, bai pa roda, kes kuza la, ma kes dos bola li ma ta kai. I otu lenda é ma komu kes karas li ten 5 faixa ki ta riprizenta kes 5 anu di kursu, ma si bu tropesa na un di kes faixa, signifika ma na kel faixa ki bu ta ripiti di anu. Pur isu kudadu pa ka ta topara pa li. Gosi nu sta li na Praça da República, ki é un prasa bastanti konhesida li, prinsipalmenti pa minis studanti, pamodi li ki es ta inkontra pa faze tudu atividadis, prinsipalmenti praxe. Di frenti del ta fika Jardim da Sereia, li sin sima, nu sta ba entra gosi, ki é un spasu fixi, tipu un parki, nu sta ba faze un spési di pikiniki la. Feitiço que tem na corpo menina, é feitiço de funaná. Feitiço que tem na corpo crioula, é feitiço que tá fazendo brilhar. Feitiço que tem na corpo menina, é feitiço de funaná. homens tá briga pa bó. Na roda com meninas, bu tá brinca com saia, bu pôr no duro com olho na bó. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Ia, ia. Feitiço que tem na corpo menina, é feitiço de funaná. Feitiço que tem na corpo crioula, é feitiço que tá fazendo brilhar. Feitiço que tem na corpo menina, é feitiço de funaná. Feitiço que tem na corpo crioula, é feitiço que tá fazendo brilhar. Puta paja com leite sabe, para que torno menina é só bó. Puta paja mazurca sabe, mabubajo é funaná. Cubu funaná, o fogo era na sala, o povo está briga papó. Na roda com meninas, puta briga com saia, o pono tudo cu. Conhecer aquela parte de baixa, que é aquela parte mais histórica ali de Coimbra, que fica perto de Ponte Santa Clara. Mas também aquela entrada principal. Depois, ao longo de rua, tem tcheu e demonstrações de pessoas que tocam, que canta, etc. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Ia, ia. Yeah, gente, já não chega final de nosso vlog na Coimbra. Já não sei, ali na estação, a caminho de casa, com saudade. Vale pena, por uma hora não consigo ir, mas tudo por tudo que esse ponto turístico que não tinha planeado. Graças a nosso guia, Márcio, não consigo ir tudo que esse lugar. Que não tá bem, que durante o vídeo assim, mas hoje é só fixe, quem que vem pessoalmente tá conseguindo hoje melhor ainda. E nós tá gosta, assim, mas nós não curte experiência. Eu queria aproveitar para agradecer minhas friends, agradecer nós. Tudo isso de alguma maneira contribui para que essa viagem, para esse fim de semana prolongado seja especial. E também para nós, mas se nós tiver a oportunidade, bem conche, para nós bem, e na mais com amigos, a ser melhor ainda. Tem queima que está fazendo todo ano, que é um evento bastante relevante ali, que costuma ser fixe também. E aquela, um fim de semana prolongado que não quis aproveita para não fazer uma coisa diferente. Para nós, manhãs que tem que uma coisa que empreende, e manhãs que tem que planear uma coisa, uma cumprir, nananã. Como a maioria de vezes coisas ela nunca concretiza. E nós não teve uma ideia, de repente, de passa fim de semana ali, devido ao friado que tem, e acaba por ser uma coisa fantástica. Não fica direito, mas espera amanhã os gosta. Um beijo.